kami dari kelompok kooperatif Jigsaw, dalam model pembelajaran Jigsaw, siswa memiliki banyak kesempatan untuk mengemukakan pendapat dan mengelola informasi yang didapat dan dapat meningkatkan keterampilan berkomunikasi. Anggota kelompok bertanggung jawab atas keberhasilan kelompoknya dan ketuntasan bagian materi yang dipelajari serta dapat menyampaikan kepada kelompoknya. Berikut adalah langkah-langkah tentang kooperatif Jigsaw. Yang pertama, siswa dikelompokkan sebanyak 5-6 orang siswa. Yang kedua, tiap orang dalam tim diberi bagian materi yang berbeda. Untuk yang ketiga, tiap orang dalam tim diberi bagian materi yang ditugaskan. Untuk yang keempat, anggota dari tim yang berbeda yang telah mempelajari bagian sub-bagian yang sama bertemu dalam kelompok baru. Ini yang dinamakan kelompok ahli. Kelompok ahli ini mendiskusikan sub-bab mereka. Kemudian langkah kelima, setelah selesai diskusi sebagai tim ahli, setiap anggota kembali dalam kelompok ahli dan bergantian mengajar teman satu tim mereka tentang sub-bab yang mereka kuasai. Dan tiap anggota lainnya mendengarkan dengan seksama apa yang disampaikan oleh kelompok ahli. Kemudian tahap yang keenam, tiap tim ahli mempresentasikan hasil diskusinya. Untuk yang terakhir, guru memberi evaluasi kepada setiap materi yang disampaikan. Kelas B, Angkatan 2016, Pendidikan Olahraga Pascasarjana Universitas Negeri Surabaya akan memaparkan mengenai contoh proses pembelajaran kooperatif Jigsaw. Selamat menyaksikan. Seperti halnya pembelajaran yang lain, di pembelajaran Jigsaw ini akan diawali dengan pembukaan yang berisi tentang berbaris, berdoa, presensi, dan apersepsi. Perwakilan satu orang di depan untuk membariskan untuk memimpin doa. Satu orang saja. Siapa yang mau? Ya, ada. Agak, pimpin doa agak. Jangan keras suaranya ya. Sebelum kita mulai pelajaran pada sore hari ini, marilah kita berdoa mulai. Oke, kembali. Oke. Dibalikkan dulu, Mas. Luruskan dulu balikannya teman-teman. Oke, terima kasih. Bisa kembali ke barisannya lagi, Mas Bagas. Ya, hari ini ada tugas-tugas siswa. Sebelumnya saya akan mengabsen terlebih dahulu. Ya, Hafid, Andra, Bagas, Dewi, mana Dewi? Oh, enggak kelihatan. Fase pertama tentang menyampaikan tujuan pembelajaran. Tentang kondisi fisik. Ada yang tahu kondisi fisik? Nggak tahu? Aku banyak sampai. Ya, kondisi fisik. Kondisi fisik. Kondisi itu apa? Fisik itu apa? Badan. Berarti kondisi fisik itu apa? Keadaan badan yang gimana? Sehat. Keadaan badan yang sehat itu yang gimana? Selalu beraktivitas. Terus apa lagi? Tidak gampang sakit. Apa lagi? Fase kedua tentang menyampaikan informasi pembelajaran. Itu dengan cara makan teratur. Tapi kebugaran jasmani itu yang gimana? Tadi kan satu, tidak mudah sakit, sehat. Terus apa lagi? Fit. Terus apa lagi? Ayo, apa lagi? Ayo. Selain itu apa lagi? Tidak lemah. Nah, satu hal lagi. Apa yang bisa kita perbuat untuk menjaga kebugaran jasmani tersebut? Gimana caranya? Hah? Menjaga pola makan. Terus apa lagi? Apa lagi? Ya kayak apa? Kayak ini kayak bebek. Kayak ini loh. Kayak kalau di demo-demo itu. Ya, takbir. Takbir. Ini jawab satu-satu, angkat tangan.
Fase ketiga dibagi menjadi dua hal pada kelompok jigsaw. Yang pertama adalah membagi kelompok asal sesuai dengan jumlah materi. Oke, sudah? Oke, di hitungan ketiga, ya, kelompok 1 berada di sebelah sini, ya. Kelompok 1 berada di sebelah sini. Tentu, 1, 2, 3. Ya, kelompok 1 buat kanan sebelah sini. Terus kelompok 2 buat kanan di tempat duduknya habis itu. Ya, kelompok 3 buat kanan di sebelah lurusnya ini. Sabar, kita dulu ya. Sisa. Oke, siap. 1, 2, 3. Oke, kelompok pertama, kelompok 1 menganalisis untuk gerakan pertama. Ya, kelompok 1 menganalisis gerakan pertama. Sekarang kita analisis dulu. Ya, kelompok 2. Yang kedua adalah membentuk kelompok ahli yang berasal dari kelompok asal. Yang ketiga juga sama. Ya, yang kedua sama, yang ketiga juga sama. Terus untuk yang kesini adalah yang paling lemah. Ya, saya kasih waktu 1 menit untuk berembuk. Siapa yang mewakili kelompoknya masing-masing? Silakan juga dari ya. Sampai 2 kali klik berarti sudah berkumpul ke yang lain langsung beraktivitas seperti tadi. Oke, kumpul. Perwakilannya kumpul ke sini. Yang lainnya silakan membahas untuk memperbaiki gerakannya masing-masing. Ya, satu-satu. Fase yang keempat adalah membimbing dan membantu siswa belajar dan bekerja secara kelompok. Intinya gimana tadi? Saja. Boleh nggak kalau matanya dimundurkan ke atas? Boleh. Nggak boleh. Kalau dikedepankan, direndahkan ini boleh. Nggak boleh. Harus lurus. Berarti harus gini ya, lurus gini. Nanti habis ini dipraktekkan ya. Ya. Oke. Masih tetap di kelompoknya. Sekarang silakan yang tadi kalian identifikasi ya. Fase kelima adalah melakukan evaluasi pembelajaran.
Fase yang keenam adalah memberikan apresiasi atau memberikan hadiah atas hasil pembelajaran.